Ndizi TV Obwansu Gusii. Nagosogere omwancho muligere begataseni kia Ndizi TV boire biyande onsia sogende tukabo kwegokia kwemanya nemeroberi a autogende tukabo tukwariganiri megataseni kia Ndizi TV yaragire Ensa Eyemo ya bono botuko chitariki sano cyo mutenyo 10 mwaka w'ikirubere na 23 sentunde nditokomera na sembe asekirenga yoko ene kebuna twanyale ko batuko kumanya bunanyale ko bagagwateka kuruba kieto litoko ene kianga twanyale ko batuko kwatera nere gwetera somo nwe manyerelio nigakorwa kwa Joshua Auta ilietalia nengoro kwa Josephat Amisi tigato yanyore gati alitogenda tukobuto kwariganeria emarago ya bono Igo asowenga mayogo nala tevia ayatwanya araka 1 million ayandi nala polete 8 million ekine kerago cha ndoya beke ndoya na consumption yetu ya distribute Chinyagitari me county ya Nyamira kubwatukerwa amariogo eligotinia ekerengo kyobo chenu. We are still committed to ensuring that those courts eventually get operationalized, and also the 2 sub-counties that still do not have courts gazetted or otherwise also eventually. Kyompekeri getenere tobokoreri bwebigambero je sigo ikirana me county Nyamira elio banyara ko bakorigereria obokoreri bwebigambero. Municipality, at least get a municipality to take the authority to chikona. Manage school chiali. Abantu bane koeni waime kenyero kya bonyando magayo gusiria obugima bwabo asomo basokano obwomorero. Nakowariganiria sentunda endonyara ko bagosanga amona inche Amayia ya maragoba ya bono nyora boigo na boko ya bwate gwetera senchera Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera asensemo elia ya YouTube Ndizi TV News toko chaka kurwase county ya Kisii Amayia ndano goichana okonere kwa nyara koba gokoene kiwase kenyoro kia bonyando imeya ebunga ya bonchari magiga ya abantu bane koeni wa abanyara koba gusiri ubugima bwabo kubwate kano gwateka kumurero anene ase ekenyoro ekyo gati yabali banyatako bagosiri obugima bwabo no mongina bwengeyo abana baye babere nabo igo omoigwa oyo mabanyatako bagosiri obugima bwabo chitarike 20 cy'umutenyo nyateko bagogweta gati yabali banyarako bagoikirana nabo igo korwa rambirambi yabo no mugabo nabwe county ya Kisii Paul Simbarati oyibo igo onyarako bagakorwa engora yabo gochia ase engeyo nabo igo koene kiabuna serikali ya county ya Kisii nechikoba gekobeka emerobiri saina kwene kiabuna chigali chiricho kulimia omorero ekyanyara koba chigotoka asobwango nabo igogokonya anene ebirengo bya omorero yogenda tokobo gwateka ime county ya Kisii omosaki oito mangana maya Brighton makorera nyara koba wikirana asomo yegoyo nagotwariganeria roboti rokobwatia Amayanda na maliga nigabwate kenyoro kyanya bunyando yegotoka siwodi yabugiakomu ebunge yabonjali kaunti ya Kisii ekero mibere y'abantu bane bari kweniwa asensemeyo anene bari basirite kubatukana n'umuriro yonyarite kuwateka ase ensemeyo bari bekerana asa matangayo nigo barwe ibiriro byabo nagusaba munene Nyasaye kwendera koremia bari batigara asingeyo anene ekero mugaka bw'umucyo yanyarite kagutigara n'umwana omoke mugabana we kaunti ya Kisii Pauro Simbara tingati yabaraye banyara bawe ikerna sensemeyo keranyara ka tabuna serikali yae na bera chikobeka chibe sensemo erigo chikuindera buna
chigali chiokorima emerero ngotoka chirekire chisub county ase county ya Kisii. Nakitogoza banyasaye ibintu kirabe biya kiresa ba county osentunyole gali okureranye nasuleka ne town ya berene yasaye kawanja ikera tugendere kitoko yarosebe municipality at least kere municipality tutagitore chigali chomero chikonya kaukwana sensemeyo boigo nigaterune serikali yaye nigo yabekire meroberio yogochikwenda kwinango korere ubwagachi bwechiro yasuneka asensemo yubwagachi bwechibara anachitaraera asensemeyo yabonjali maragoba nanya tupande president kere epale so monto yore koros na ro kere ka ya injection e contract ya to one the president egateba ya ro contract ori airane akore koros e pale na hoiko amata so ajibu kyabantu banyachani abebuya nechipara chemaike chichinkicha fate koroswe bachirosa bataraso boigo mugabana nikanyaririga kuboria abateneri bechikanisa gusabira ense ya Kenya anekero obogima bogendete gokonga gose bintu mbionchoreri kero muri sara yao tuyiyore tunyare gukonya abantu mu bwa kongere edora lero koru edora lere ya moja amsini na ine tusabire zetu tumusabire president nero dorose ungani gutoke toreka kitokorosi zetu ngolipotere taseni Ndizi TV korwa sebunge ya bonjali redariane Brighton Makori Mbiemo no musaki wito mangana maye Brighton Makori asorobotio rwa senchera yobo ikirano tokorime county ya Kisii na guikirana ime county ya Nyamira ase serikali ya county ya Nyamira ise mugabana musinyali bolitukoria lero banyara ko babakubwatoka amariogo aisaine chiribu emerongo etatu okwana ase enyagitari eyo ya Nyamira nigo amusinyalibo anyara ko bagoteba eingatie bitambukiro boteneni bwa serikali ya county yibo anyara ko bokwenekia buna bwanyara ko bogosira anene sector area yobo chenu boigo nyalibo niga anyara ko bagakoboria serikali enene anyara ko bekwenekia ya bwateranire amoneke ombeke koenana amariogo ya Kemsa elio kenyara kobe ko bwato kamariogo aisaine anene guchia soboteneneri bwechi county ao ase sector yobo cheno musaki ito mangana maya kure county Nyamira job mangi amonoroboti oruo omugavana bwe county Nyamira nigasi olina ko bwatoka amariogo yeligo lichimilioni gwetani emerongo etatu nemo ayuara chikwenanwa kushinyagitari emia Eyemo na 13 imiji sabu county isano chia Nyamira igo asobwenga mariogo mnalala tebia ayatwanya orata 1 million ayandi nara amurete 8 million lakini akaragocha ndoya beke ndorigenda consumption yetu ya distribute nerwende omuyogo yokolekana isiko ya magacho amanene county Nyamira niwekera nunegati abaraibu na Susan Akumuko Rukemsa anmwan kikorwa service yomo county commissioner omonogeribwe county Nyamira Enoch Okero omonogeribwe county Nyamira Enoch Okero aba MCA na bawaziri be county Nyamira. We are willing to partner with you further to ensure that you get HPTs so that we can realize universal health coverage. Omugabana bwe county Nyamira nateba nabegete emeroberio elinde kweneke maliogo tali koibwa asate batali ko chwanchira nanganeyo otomwa chemist na nyangoti itona abantu baitu wango dispense maliogo who are directing patients to particular chemists to accord their maliogo items so that this is already somewhere
We deal with the seller and the supplier. Ensa yokosira kwa malyogo entunda entangani nateba mbaya bwateti elinde akairaniwa Lwatu bwatu bakomu na malyogo nasita. Ngosira alenge inaroje tiemba lakini omwali yana akakaleta. Yo moja wele kiati de tigari yoro. Omulawa wende kolina na wame telekini. Ensa yomuwaziri ntenenera bwobochenu oyuboigo otenenerete obonchereria Bernard Maina nateba mbachikwenekia buna malyogo ayungo ikerale abamenyi be county Nyamira ase oboikeranu. We will ensure, Your Excellency, as you have directed, that hizi madawa zifike kwa hospitali na sio tu kufika hospitali, lakini sifikie mwananchi ambaye anaenda kutafuta huduma katika hospitali zetu. Omonogeri bwe county Nyamira nasaba ekiombe gya KEMSA kwenekia buna nkuru bara malyogo kera chingaki elinda malyogo ayo abegawekera abamenyi. Mkiwa na madawa mengi pale, tuambie we provide an environment that can be conducive for you to supply with drugs. Watu wetu sio eti hawana pesa ya kununua madawa. Madawa ndio watu. Mkate hii maneno ya kuchangishwa harambee wakati watu ni wagonjwa. So just make life easier for you. Take up that NHIF cover so that life can be easier for you. Boigo engana yabage gutuboka n'umugabana gwe county Nyamira Amos Nyalibo gutambuka ebitango byokuganya ku Morusia ekerogo. Tunaambia Deputy Governor Dr. James Kondicho Kisami. Pia tunaambia watu walikuwa wabunge hii kaunti yetu ya Nyamira. Waache governor afanye kazi. We have been getting these weeks over the petitions and now over indictment. So God is with you and we want to work. Thank you, our speaker, for standing with us. Kuruase county Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biamara musake ito Job Maangi asaroboti urua senchire boikera ntutegarete me county ya Nyamira boigo nigo mugabana we county eyo Amos Nyalibo litukolia rero nyara koba gukora engwana yaye ya bene amo na abateneneri gosabo bisa bo bateneneri anene bekiombe kirigetenenete obokoreri bwe bigambere mense ya Kenya Judicial Service Commission gati yechingwana chiriba nyara koba gukwanena ne igoro yechinjira aao egeombe kikebwana takobe koira elio gotingia anene obokoreri bwe bigambero ime ya Ensa ya Kenya gati ya county ya Nyamira mugabana Amos Nyalibo boigo niga irari bagelio kuburi ekiombe Kenya lekobe kwene kebuna kia balikire emeremo abo bisabe bigambero baisaine elio kwene kiabuna anene ebina ase ekigambero ekyo kya Nyamira kianyare byanyare kwa bigo korwa senchira ya bwango. One of our biggest stakeholders is the county leadership. So we have visited Nyamira County government offices and we've been engaging with the governor and basically exploring areas of collaboration. The position is that according to the Judicial Service Act, we ought to have a magistrates court in every sub-county and a high court in every county. That is our intention. And the two courts were gazetted with the intention, of course, of operationalizing them. But ultimately, you know, it boils down to resources. Before we can recruit magistrates to take there, before we can recruit staff to take there to operationalize those courts, we must get the resources that are required. So we are still committed to ensuring that those courts eventually get operationalized, and also the two sub-counties that still do not have courts gazetted or otherwise also eventually get a court. Kujua matatizo iko kwa wananchi kulingana na mambo ya kotini. So wakitoka hapa sasa wataenda waongea na wananchi wachache huko. Ndio wajue ingawa walikuja late lakini tumeengage mzuri. Na nikujua tu shida ya wananchi kuhusiana na court.
Tokorume kaunti ya Nyamira tuike ime kaunti ya Kisii ekera gose chinga kia serikali enene kubwatirana mune serikali chechi kaunti au chigendeza kwa chikuyarigania na kubika emero bilio liko kia buna kianyale kwa chikwebanga kubwatikana nembura yikagire kwa bage gotua asomoti nyoyo embura yelinino bono nigo kaunti ya Kisii boigo etaranyara kwa bage gotigwa magigali tukulia lero mu county commissioner we kaunti ya Kisii Tom Njere niganyara kwa baga kurwa ekurate ya bene uchiase abamenyi be kaunti ya Kisii abo bagachete gose bamenyete mbarabara ne chindoche banyara ko bakonganya kurwa ase chinseme cyo na boigo baende banyara ko bakomenya anene ase chinsemo chirichi mokerete igoro gago kwana amane chinyumba cyo burari ndigo Tom Njere boigo atebire nge serikali boigo ye kaunti ya Kisii anyare ko beka emerobeli elio kwene kiabuna obwagachi bwe chipara obogendreta anene engaki eyeli ninyo ekagere ko bage gotwa banyara ko bogokorwa senchira yo boikerano. Sisi tumekuwa, hii ni mkutano wetu ya 3, mkutano ya disaster, na tulikuwa tunapanga jinsi tunaweza kabiliana na hatari za El Nino kama hii county itakuwa na hatari hizo. Tumekuwa na mikutano katika kila sub county na kila DC chini ya wenyekiti wa deputy county commissioner na chini ya wenyekiti wa sub county administrator, na wamekuwa na ile kitu kwa Kiingereza tunasema contingent plan. Tumeweza kumap out zile area ambazo tunaona pengine zinaweza kuwa za hatari, mimea kuharibika, maisha ya watu kuhatarika, barabara kufurika na mambo kama landslide. Na tumekubaliana iko mikakati ambayo tumeweka. Tunataka kuhusisha kila stakeholder, watu ya ambulance, watu ya UNICEF. Nataka kuhusisha wale makontrakta wa barabara wako hapa wahusike kama kupitia kwa mpango wa community social responsibility. Zile drainage ambazo zimefungwa ziwe unclogged. Wale watu wamejenga kwenye mito, riparian areas, tunawahimiza waondoke. Na pia wale ambao wamejenga kwenye mitaro za barabara, kwa mfano hii barabara ya kutoka Kisii kwenda Kilgoris ni barabara ambayo inataka ifunguliwe. Because other than mambo ya El Nino, tumekuwa na surface runoff kubwa ambayo inaharibu mabarabara, na hii inaleta hasara kubwa kwa serikali. The other positive side where we want to leverage the issue of planting crops, there are crops which can do well. We have the risks of overgrown trees which are old. We want to engage the community policing, the local chiefs, so that these trees are mapped out and brought down. Tunataka kila mmoja wetu ahusike. Togotikana na oroboti oru kurwa se anene Eyemo county commissioner we county ya Kisii Tom Njere togosuka mutwe bono buna enchera Eyemo kwene ke buna basibati bali bebwateranetiye banyare ko bakonyora amaigere no bumanyi abuna chinchera baranyare ko bagwetanga na marwire na boigo kolenda anene abana bali bagoretia sichinda cyabo nigo litkolia rero enyagitari ya oasisi anyara ko bagikwariganya bene omoroberio oyo nyara ko boikeraniwa amona basibati me county ya Kisii abanyandete ko bakwebwatirania ase banyara ko bakogokera anena amaigeri banyara ko bakonyora lituko liarere gitari yo asisi iniga tabira ngati emeroberi abagenete ko bakobeka ili kwene kibura banyara ko bagusira sector bo chenu ime county ya Kisii omusake ito mangana Amayia dipo na sanya amonoroboti rwa senchira yoboikirano asenchera ya moyo kwene kianga basubati bibwatiranĩtie ngorendo bare amona bana babo kebochenu nigo banyara konyora amaigeri abene yo kwimanya na kwirenda tengo kiria abana n'abana bari bari ane kwibora bitukoria rero twabwateshere twalinga basomya abana baitu bari bari ane kwibora third trimester una bagwene takomenya una bonika buna baisi konyora abana. We are here today to offer the maize classes for the pregnant mothers. We've invited all mothers so that we can create awareness in general population. Waetera maigeri ya banyina bagwataranite niko basomine kibaranyare bakobese bari abero gende cyakira kere babo twaje muzigo kwakingakia ukoigora gati ya basubati banyara gwikirana asomurobiro yue nigo banyara gwesemia chinchero chinyinge echo kirachi konyara ko bakonya chingakie chiga bare aso kwebwaterania Tete kuiraneria enyagitari ya oasis specialist facility ngambia mono asengencho
ya maigiri twanyare ko batokonyora ase ritukuria rero inyenzi baturangiri rero tweigira maigiri ya mayasi sabari yeituna na tugwenerete kumenya nabono twegire iguru exercises au tugwenerete gukora eri chitokonye una tokogendera mpaka tukore sabari yeyo anyara kwato kwegerwa chindagera kumwento kuria ase sabari yeyo nabo igoti ndagere chinki chirachikoba chigotokonya kuika tokore sabari yeyo nandi niyamono ase ngenchi amasomo aya ase ngenchi twanyore naye ngenchi enene mwaso ase bari totanya gocha kriaso gusanga nigitaseni kya Ndizi TV abanyagitari nigo banyara kwerera ubuya bwokonyora amaigeria yaiga menya buna bawe ngenda abana babo after baigwire rero basomye ya nutrition ya exercises babona kakara wanija ipati ya itigari kenke agera batikonyora abana babo and they are now able to know the importance of nutrition in pregnancy. They are now able to know all the factors which might come in through the pregnancy period. inyagitari yo asi specialist nigo bakwenana amaigeria yaiga kira chingaki ogwakanira gutayo asebaboririe abasubati banyare gwesokia elio banyare konyora obosemi oboiga bwabosa Nishani turakuja kwa Thursdays chakera cha saa 5 mpaka saa 7 ndinde manyare ko ba kwenyora riba bali ukwana one nutritionist, physiotherapist, pediatrician, halafu na gynecologist. We are going to physiotherapy to give outline of all the exercises that the mother are needed to undertake through the pregnancy period. We had gynecologist consultation. Nende ngangu wa tuko tuanjira chikadi chonsi asendera uko igora na mpaka ili NHIF national scheme. Igo once bali sikuwa tuko bari kan mwensi mutari wonya gitari oasis ili munyare ko ngara mafundisho na to aletera bosa atari wakanirwa. Hinko ripoteri gataseni kya Ndizi TV kurwa sinyagitari ya Oasis egotoka emeje county ya Kisii elietari ya Nedipon asanya Mbiamono musakio ito mangana maya dipo na sanya soroboti urua senchira yobo ikiranu tugosuka motwebuna enchira Eyemo yokoenekia buna aborokiwa asichisukuru banyara kwa kwenyorera maganio ao chinga kibagendrete amone chisemi chiabo bono nigo yaba omogoko omonene asichisukuru ibere chioboroso ase wodi ya sensi egotoka imeko constituency ya Kitutu Chache North watekano musamario yo moyo nyara kwa baga gweso kena wikirana asichisukuru echo ibere ase kirenga gioko enana obokonyi gati ya bo ebitamba biri byobochenu nabo igo ebikoro togochiase abana abo babwate okugania omusaki oito mangana maya Apolinari sakama niganyara ko bagwikirana asomo yego iyo nagotwariganiria roboti rokubwatia buna enjera Eyemo yo kumusira omwana omunyaruka samasomae nigo chiskuru choboso eria ya nyaboroba amo neria ya magene chichigotoka se ewadi ya sensi cyanyora obokonyi bwebitamba byobochenu litukoria rero njego ngorogora osrin mongina igondo mwalimu ase skulu ya nyaboroba primary school igondo mwalimu nanongo somya tigangiri bageri garitangani kumwakiro omorai Joshua nyarenchi ngambia muno ase ngencho gutare skulu yaito nande okonyira abana n'ebikoroto ba ICD na abana baiseke obaire sanitary towels ichiko bakonya bagendera ko skulu asinga kichonsi asinga cyo gusoma aya nigo agocha ekero omusamario muya sereta Joshua Makori Nyarechi aisokia na kwena kiabuna omwana omunyarukango sirware amo nabali bakorwa chinka chitari kwenyara twabaretere bitamba byobochenu indu kango sabe serikali yeito inyare bukabage ko ebiri nerere parliament igure bitamba byobochenu inyare ko bigota school bosa nene neke kwarakishwa ngara tunyare ko batawo konyo mwana nyaruka ase school kegera matukamange usenga kia matemu agochandika mono bono na kinare busabe serikali yeito yarakishe bili yeye egerenya gekosoka bwango inyare bo konya bana chinyaruka hawa boigo nigo abana ubanyora obokonyi bwebikoroto abwase boigo abaiboli batatigareti maega kogokera egetambo kerekio twagokire mono ase okorotota abana babake asogotata chance matukabona muna marwairare gochi muna intugote gotware gota chance ngaki yeito naende
na marwaire nonye tarenge lakini lero twarorire obuya bwabeire iga sana kone no anya bworoba inde stabu nya bworoba nongo kolegas atebire ngambia mono asinyale chosi nyarenchi okorira mangana mayanta nya korora kunyura abana babasini batari kwenyara bagotatogoche chonse bakalinde twararira abantu batamanya bakonya saba kunyara lakini okorira mangana mananya samu kunira bakonya ira abana baiga tigenya sama menta sicheru tirende chira rombati incho mwarimu bwa preschool ngateba mbia mana semere memiya oyo minto Joshua akarire kiagera ntobwate konyo boremeru abanene abande ntoroche none uniform babwati akore community yaito ne bwate boremere we appreciate ase asingia wakorira soko basira se bikoroto na kubwamara na materials to gochigotumika ase class negere gase taberera ise kiagera kere tobwate talking walls abana kunyara bari gukora basoma buya nigo bono omwalimu omonene aganirie serikali gusira abana abanyarukase okuba ebitambaa by'obachanu nabaigo korigereria eng'ana yokuba endagera ya mugaso ase skuru erekwenekia buna abana ngotigara bare eskuru elio kwegendereria n'amasomo mwana asing'encho Joshua nyarenchi atoinyoire nyoire abana abane nyamatuka amange mbaikobera krasime because babwate shida yo kwetere kurong'imo nasabanga ebiri ritweta parliament igore abana aba tuwe kiara abana banabuo bari abarai ba mambia ande nasaba seng'encho abana mbobata bakong'wa lunch program nebwate bakong'se community bana bangi baitaragira school bana bangi nabataka kakiari gwanja atwae donation iyo yogotoa lunch program yarana babere school. Kuripoteri ya Ndizi TV kurwa ase wadi ya sensi eyogotoka ase bunge ya Kitutu Chache North e county ya Kisii ncheretana Apollinaris Akama. Apollinaris Akama oroboti oruwa y'omwancho murigire no toko yabekera umusumari Amayia senchire boikeranu Ensa Eyemo ya bono botuko twakera ngambia munasinga nchio kweneke kwanyara ko bagusanga amo na intu yabasaki baitu bamangana kwenekia buna banyara ko bago yasangiriria nako yaikigaiga asenchira yo boikeranu tonyara ko batoko bwaterana amo na eregwetera somonwa bwemanyerero niga kwa Joshua Auta nyara ko bakweneki ngachibicha amonelio gichagoche ira senchire boikiranu niga akoro kwa Petra mukeire litaliane ngoro kwa Josephat Amisi anene guchase aborokia ime ye county ya Kisii Ensa yaito ya Kenya na bwigo Ensa engima nigo tokobaganiria Happy International Teachers Day komera natore amona ichisa isato okoletera aya amona yanda mange togena tokobato kwariganiria kurwa se MSA yaito ya Amayia.